Hi guys, sekali agi meri besai terima kasih ngagai kita laban dah singgah ba ruai YouTube aku tu. Lalu mega meri besai tabi basa ngagai kita semua. Oh nya iya ti gaga kami lemai tu. Shell out. Okey. Bendar kami belaban enggau panas tadi. Nemu udah nya lalu ujan ga hari. Benung luai sambal. Nya iya asil iya nya. Bepeluh pen kami udah jabuh makai tu. Ujan lebat laban kami duai mah. Nadai peduli lah. Peda hari kami lemai ditu tadi. Nya tadi jaku ka mansuh nadai meh nya. Lalu ngaga shell out aja ga. Gila aja ga mansuh. Tunda nih. Ba arap enti ngaga sambal. Nya mula-mula kitai tu tadi nyediaka ai 2 liter lah engku nya. Undang nya sigi dah dibeli kepak kulit. Engka serai enggau ngemansau ke aja tu enggau suntung ti udah diintu lah. Okey, tu sumai ku sekejap lah dalam 10 minit nya aja. Dah mansau. Alih aku baru ke. Udah nya masuk ke kerang. Kerang tu sama baka undang enggau suntong tadi lah semina ngemansau agi aja. Okey udah nya sediaka kuali beresi enggau minyak angat. Aaa bahan tumis nya enti kita bisi meda video ku ngadu nasi lemak sambal nasi lemak sama aja bahan nya. Bawang besai, bawang merah, bawang putih, lengkuas, serai enggau liat. Atuk tadi injin ku injin alus blend lah. Aaa udah nya sumai ke tu sampai pecah minyak tu sebedau nambah ke larutan serbuk cili nya agi serbuk cabi nya. Aaa nya kuning kuning dah pendiau tumis kita nya tadi lalu tama ke larutan cibi cabi kering nya. Sesudok ja beri ku tepung ti nya nya serbuk cili kering nya. Enggai nadai tan perut ti kalu mayuh deh. Sumai baru ti kurang minyak tambah minyak ga sampai pecah minyak meh nya. Okey udah pecah minyak tambah bichin garam, tambah gula apung. Gula apung ku nya 2 ketul mit lah. Besai beza iya. Ti gulai enggau gula apung nya ooh nyamai asai sambal. Gula mimit enggau nambah ka asai. Sepik-sepik lah enti kurang gula boleh tambah 2 suduk kini. Aku nya sesuduk. Gulai baru ambil ka sebati. Udah nya ai asam jawa. Dah pecah minyak penyau sambal kita tu. Udah ready tama ai santan. Ai santan. Pulai baru. Bahan penting tu guys, belacan. Ni ba mayuh lah sesuduk mit nya. Oh enti nya belacan lain asai. Engku nya belacan Bintulu juga entu aku ari Bintulu. Oh nyamai. Nya gulai baru. Tu tambah aku bawang, bawang besai sirap ku baru laban ka bisi tegigit ke asai nya. Oh nyamai. Bisi feel nih ninga lagu kitai background nya steady. Daun kari anang kurang. Indai jali nadai kurang daun kari. Nyamai bau enti bisi daun kari especially sambal beketuk. Okay dah ready dah tu. Ah dah tambah ulih tambah tu dah. Undang enggau suntung kitai ke direbus tadi. Tambah ku carrot. Nadai nemu jagung tadi carrot ga ambi ku. Udah nya lak ke sekejap lah sumai sekejap. Enggau ngemansau ke carrot nya. Udah mansau carrot kitai nya tadi tepuk ke kerang. Nya kerang. Shell out guys. Sumai sekejap gi kena ngasuh gulai ja. Tau sepik-sepik dulu masai sambal nya. Engku nya cukup. Ooh nyamai nya. Enda sabar ka makai nya. Pia gari ujan. Shell out udah ready guys. Walaupun hari ujan guys, kami dua jabuk tetap ngambi feel nya. Haa nya lah seperi riwa nya betunga kami duai. Hehehe berasai. Kau kau sambal nya paling cun guys kena makai. Asai ke makai ba tebing tasik nya meh kami duai. Asai ke enggau orang berikan ko Jabuh deh. Asai ke enggau orang nginti deh. Asai ke ba beach ka ku meh ni enggau angin-angin enggau ribut-ribut kami duai makai. Lama amai ngambi feel makai enggau jari di ooh best. Nya iya ngambi mesti ni ka ambi iya dia deh. Ok dulu kami duai. Aaa nya tabur ke sayur agi sayur salad nya. Bah makai dulu kami duai au. Ujan pun kita makan guys. Ujan pun kita makan guys ku iya dah nya sini bendar pun kami duai sampai licin nasi kami duai nya lagi udah tetap abis au. Udah nya nang uji kita resipi sambal tu gerenti nyamai tu empa maya hari ujan ke tu akai. Baka ke melanjok nya kami duai tadi baka bebih asai. Udang ke tepi guys. Let's go. Nya aja meh ari aku baka ke sekali tu. Peda ga aku nya nyala garing. Ukai ku bula bula nyamai guys. Sambal nyetut meh. Bah betemu baru kita next time. Nyabrak duai deh. Harap kita betemu baru ba video ti seterusnya ga. Udah ke nya nginsap pan iya. Nyadi meh hari ujan anu lebat guys. Ok terima kasih ngagai bala kita.